Mal schauen, wo's da geht. Und willkommen bei REPCONN. Kommen Sie herein und treten Sie herein. Unholde. Und, wie hat er aufgeräumt? Verschlossen, haben wir gleich. Der Meister-Schlossknacker wie mich. Normalerweise kein Hindernis. Ab und zu schon. Pass auf, Blechkiwi. Weißt du was? Nicht autorisiertes Gesichtsmuster. Bitte Zugangskarte für Erdgeschoss vorzeigen. Eine Zugangskarte haben wir nicht. Bitte betreten Sie nicht den ersten Stock. Und wer möchte mir das verbieten? Shipping. Ja gut, schwer, das krieg ich nicht auf. Hat gleich vergessen. Hallo. Beachten Sie, dass die Besuchszeiten von 10 bis 17 Uhr sind. Bitte zeigen Sie Ihre Identifikationskarte vor oder verlassen Sie das Gebäude. 10 bis 17 Uhr. Wie spät ist denn? 0:15 Uhr. Geht ja noch. REPCONN Tours. Was haben die da gebaut? Also, da kann ich ein bissel lesen. Das ist aber jetzt ein Museum, oder was? Ein Korken. Ein Korken ist ein Korken, tät ich sagen. Und zwei Korken sind zwei Korken. Ich beantworte gern all Ihre Fragen innerhalb vorgegebener Parameter. Ein Souvenir, wer wartet denn jetzt? Ja, ich sag mal, REPCONN ist gerade ein Museum. Ja, ich hab schon erinnert. Oh. Der gibt den Trouble. Natürlich. Ja, Kiwi, was sagt denn das? Meine Polizeiflinte. Da hebt aus der Hosen. Und da war das Getriebe kaputt. Also, Bummi schaut er noch. Ohne Wenn und Aber. Und ein reiches, reiches Sonnensystem. Ich glaub, die haben noch was, wenn es so bewacht ist. Da hab ich Schlüsselkarten. Und wo bei die Schlüsselkarten? Vielleicht da hinten, oder? Bei der Panzertür. Aber hallo. Nicht, Kiwi? Schnauzen halten. Das ist mein Reiseführer. Willkommen zurück. Sind Sie an einer Tour durch das REPCONN-Museum interessiert? Oder haben Sie eine Frage zur Firma, bei der ich weiterhelfen kann? Ja? Haben Sie eine Frage? Eine Führung. Ausgezeichnet. Bitte gedulden Sie sich einen Moment. Die Besichtigungstour wird gleich beginnen. Ja, gut, machen wir eine Führung. Bereit für die REPCONN-Tour? Da haben Sie ein Klo, warte mal. Matthias? Dank der tollen Leute bei Robco bin ich heute Ihr Führer auf dem Weg. Also, mein Reiseführer möchte mal die Garde aufstellen. Entdeckungen. Gott. Pfeift er da in jede Ecken. In dem bleiverkleideten Kasten hinter mir befindet sich ein Brennstab aus einem unserer Reaktoren. Treten Sie nicht Da muss bei der Garde hier nix. Und weiter geht's. Der REPCONN-Bot. Da hängt er. In der Mauer drin. Sperre kaputt. Toll. Hey, Quatsch, du. Einsatz tödlicher Gewalt genehmigt. Die Sicherheit Gesichtserkennung. Kennt er sich aus. Und er verschafft sich Zugang. Geht doch. Stillgestanden, Soldat. Und die werden ein bissel lästig, ha? Die Buben. Pass auf. Nach der Ballerei erst mal Brotzeit. Ja gut, hau das durch. Damit du wieder leichter wirst. Da kann ich noch mehr Schrot holen. Bei der Scheißhaus. Ein zusammengeschissens. Nikola Tesla und Sie. Bringt mir das was? Also geknackt hab ich's. Hallo, Mrs. Millet. Ich hoffe, Sie haben einen schönen Arbeitstag heute. Einen schönen Arbeitstag hab ich immer. Grad meistens wird immer bleihaltig. Ja, sagt mir, warum habt ihr da gar nix? Wie kann ich Ihnen dienen? Geh weg da. Da mal weitere Karten. Und der Terminal, den krieg ich bestimmt nicht auf. Bei vier Versuchen. Oder doch schön. Liegt wahrscheinlich an der Wissenschaft 100. Für den zweiten Stock. Aha. Wear your badge. Und der zweite Stock. So, da bin ich. Wo bin ich jetzt? Im Aktenraum, da gibt's doch gar nix. Der pfeift grad wie deppert. Und, darf ich bitten? Ja, die Dose von schiam Kaffee. Aha, halt, der zweite Stock. Wo noch übrig is. Hey, ma wetten, die Buam haben was. Haben sie einen Riesenscheider, schön. Haben sie erweitert. Ein schweres Terminal, na, pass auf. Schaffe ich das auch noch? Oder droht die Sperrung? Und es war gesperrt. Zugang zum zweiten Stock ist Führungspersonal vorbehalten. Bitte identifizieren. Ungültige Antwort. Entfernen Sie sich. Sie haben 30 Sekunden. Bist du, bist du tot? Du Depp. Ja, nicht dabei, frag dich. Bei, so mehr gesperrt. In der ranzigen Tür. Ja, der Safe. Der leichte Safe, was hat denn der? Aha. Dieser Hammi. Da kommt der gleich angeschissen. Aber gut für die Erfahrung. So, ein leichtes Terminal. Robco. Entriegelt, was hab ich entriegelt? Probleme? Ein Paladin, wo du nicht erinnert. Ja, die Stählerne Bruderschaft. Vierter Stock. Und das war der neueste, der wieder drin. Der Apparat hat nix zu tun, oder? Im Waffenschrank gibt's keinen Kleber. Weg schnell widder weggeräumt. Hallo, Mrs. Millet. Ich hoffe, Sie haben einen schönen Arbeit. Ja gut, en schönen Arbeitstag hab ich net. Muss ich sagen. Ich geh jetzt aa, weil do nix mehr gibt. Do waren ma aa schon, oder? Wie kann ich Ihnen dienen? Wer dient do? Dienst du noch? Nimmer, oder? Ausdient. Aha. Womit bin ich erinnert? Die letzte Station der Tour. Dieses Modell des Sonnensystems ist ein Beispiel. Der Quatsch doch. Radtaschen, drei Stimpacks und die ruhige Hand. Moment, Munition. Und im Safe gibt's Dose. Nikola Tesla, wart einmal. Energiewaffen, seht das? Do lernst ja was. RobCo und Juniorpartner REPCONN bedanken sich für Ihr Interesse. Für weitere Fragen Oh, Scheiße, jetzt häng ich irgendwo. Gern zur Verfügung. Machen Sie es gut. Besuchen Sie uns bald wieder. Und halten Sie sich von zugangsbeschränkten Bereichen. Also bin ich do wieder. Ich war die Aktenraum, so. Der war die auch immer. Na gut, in den Mund. Schau her. E Plasmaknarre. War noch mehr? Nein. Also, wollen wir jetzt auch, ja, mir reicht's. Die Pfeiferei do. Der REPCONN, ich bin fort. Und du fragst gar nicht. Auf dumme Fragen steh ich nicht. Ah, jetzt kommen die wieder, ja. Du, warte mal. Mein Granatwerfer. Den sollt ich wieder auf die 6 tun. Hier, der Attentäter. Die haben ein bisschen Beste. Oder was, warum? Hey, ich sag, du, die machen gut Schaden. Ein Steak her. Hey, die ist halt pulverisiert. Ja, Morales, liegt aa noch do. Du wirst aber nicht glauben, dass ich die Morales do mitzieh. Hey, Attentäter, wie schaut's denn aus? Du Volldepp. Pass uff, die tauchen nummer uff, wenn i do vorbeikomm, gell, die Buam. Der letzte Sierra Madre Martini. Den sauf i noch. Die ruhige Hand nemm i emol. Pass uff, dann bin i süchtig. Un der schoss bestens uff die Entfernung. Die dumme Sau. Wer möcht was? Weiter, Buam. Zu meinen Aufgaben. So, do hammer noch. Der Ja-Sager. Wie schaut's aus mit dem Kontrollturm, ha? Kennt McCarran. Oder wir fotografieren. Mit auch töten oder deaktivieren? Ich glaab, des kemmer, wenn i so ein Zimmer uffmach, oder? Dät i sage. Ted zu seinem Vater bringen. Falls er noch lebt. Oh Gott. Wart emol. Buam, wir fotografieren. Hätt ich gesagt. Eine kleine Fotosession.